Ekdom so lingir lingir pé. Hey guys, silo anun video to takam Mising réngam kumrísudung, ngo Debo Pegu, nolu kaladun Debo Bhai Vlog. So guys, silo ukumud dung, édémpila dahoria raga sina sugo sugo don karong sékora jacket dém sin galdungai. Silo hotate ngolu keitaman ajon aru mili gela méngkang je silo dahoria botor botor sagoli ador kai dolai émna ngolu program ang langka. So édémpila sé sagoli dém mopu gapu pobom nirung, ngolu kapu kapu ike sagoli dém doyin nolum silo ajjau ko donam bikoye sé video dém morung adér lengkan bipa sastai nolu video dém end pé kabila dula. Guys, silo special khana hobo. Sé tani anit siro paka mopu moldung. Sé silo yampo pakuang, advance pé silo topom nirung. Good morning. Okay, ngoluk kake. Moja. Moja. Okay, sé ngoluk ke sé asé kirdung dé, sé mako potika modu omna luyok, sé asé kirdung bu asé jugar. Okay, silo mane adak dahoria ngamdak special pé mane dopom na morung sagoli aji dé to, gasungo dola arak dopom na momo kintu ega din aji dola mataram pila. Silo lupo suga ngolu satta ko tani asé party dém doye. Kapo kapo kedan, kapo kapo piece dém moi napul lengkami sesta. So guys, supak sagoli dém mopungam tobong, kintu sagoli dém mopung ge lokkom, yondon bostu dé kapila mane Nepali katon kap kapor anu belum ada lengkap sesta. Supak final look dé imara. Ekdom amul dik duji lapak bupak la ekdom clear dung. Suidok tight ekdom mal motong ekdom ittadi ittadi biye paso. Supak sagoli do look dé change pakka katok. Ekdom so lingir lingir pé. Moja tola sulam lagi ma bangsu. Ekdom so special hobo sé, dik amul samul duji sém blade ke lapak ye. Oke, lapak dak pasot sé, katon nopa nol langkane sé kapin katon nopa ye ji. Kintu tani ani tem dhonnobad dei. Iman dhuniya sundor sofa korise. Roi ampo pa mane nol lagibon koglang dei number bipé tani ani sok ekdom. Mopungo number 1 ase. So, ene dhemali korisu aru ngolu doponam tu apung ilama no aru pila begana kidnap anam na iru bona. So nol madiroka. Okay, sé katon dém sin nol lengkana, sé kanam dém sin lengkana. Moja enjoy asila. So apung lengkana siste. So guys, dula dula supak ngoluk piece katon dé irubong. Sé tengnam irubong, ngoluk sé akiyam sim mopu du, ngoluk tani kera kumam sumara, mane kame kame dutu aru ajjau kobo bole sé kala pala raya. Sé ekdom pura special ke bonam, kam mota na dém sin nolum gravy dém lengkanya. Silo ekdom dahoria botor sagoli ajin doporu nam ma dona si ajak karong sagoli ajin domulo to nol kinda asam pura tiram na, hodai gorom din to asam tiu lage, tani asam tiu mulo, sasto sin aila durak, sera sin aila durak. So, ora pila maje maje sagoli ajin dopom na sesta tel dung aru ngol dorak sin da. Okay, so, sé kapo kapo koye najja ko lengkami sesta. So guys, dula dula time te sin gitil guru, ngolukka supak, ngolukka mangasunam baboi bu gipul dung kali, mane ita longo tamik besi rakto, édém pila aja bu laku morong, bu mane manya pa bu silo daito disu, ngolukka takda taktil du, sé akiyam sin special pa mopul dung. Actually, mane sagoli aji domulo, স্বাস্থ্যৰ কাৰণে আৰু কিবা এটা বেমাৰৰ কাৰণে ভাল হয়, বইল কৰি domulo to aru aira, kintu boil kori ngol dolama kapana sagoli do, ki kono bahase to thake no, gunda dutira boil mulo. Kintu boil kel dolama aidom da. To omda kom, sampai doge la ajjau ko enjoy mulo nai. Life ot tura tura to enjoy koribo lage aru. Okay. Tamik denga madapa kol pat ke yabla do. Supak ngol kelekla matubong kerai lo, kintu mu to kok kok kom likdun kapo kapo irun ngo mane mitpan jel dupak kangko video tem moga so lengkan atamang. Supak sé monom tu anjak lengkan pé. Ekdom special pé irun am pia tani te monom bukok taye. Okay, sé antorike jalugam dapuk panam poise mane iman katar na. Acha lupo to no potom no kok kero, kok kok kom likdun. Oh, ida sagoli aji na. Kampon talaba, lenga talaba. Odoko jalugam kukdung ida. Take talaba apung aldi mosola ngana. Adem dugil dopoi pamna kudung. Acha, kiman interested hobo? Kensa tolang ko yonpong ka, odoko pisot ako 3 pua ko kerai do pulik kana. Acha. 5 কেজি মাংসত আপোনাৰ 1.5 লিটাৰ তেল গৈছে। Dopoi pamna kudung. Doporu apa? Aru kidaro kodok le dilo ako jalugam 100 gram ko duduk dung. Acha, dokang gela pa lula aibo dik dokang gela lula aibo dok diko kapo iye ji. Acha. So, pura excited, bong. Mane sé ajiné pura numogé lalu líktung odokké sémpom lagi. Odokké ngolukké sé. Ngolukké mama boseng gínsolo. Iyo duni okkon. Iyo duni okkon dole dubo. Okolai gípal nomna dogela mane gíbít pomna maduna. Ere to, কৰ্মত যাব লাগিব, হয় নে নহয়? আচ্ছা, আচ্ছা, ছাগলী আজি, মানে interest nok kam kamolo doporam, bulu to luru মছলা লগাইছে, আমুক লগাইছে। Ane ngolu ampa bairo sin dokitak baru, Bengali kénam na, Bengali kénam. তাত মানে অলপ লং ইলাচি líkgela, নেমু পাতটো দি, আৰু জিৰা চিৰা লগাই, aiyopé যদি jolpé kangkom dopora na tattung. আচ্ছা। Odokké sé bí কৈছে আদা নহৰু líkgela sin dopoyé pamda ngolu, এইকাৰণে silo aiyop. চাওঁ dokalai. চাই লওঁ বাৰু। Bar, thik ase, odokké ngolukké sé babo yubla, yubgé toi alung sakori ajin donam. Mane dolungé Isore billa do majilo koen, oborom dok toka aldung supo mang mane apin domak suro paka toka, donam legang toka aldung supo. আচ্ছা, so katok ekdom dhuniya yubgé toi alung mane édílo boi nai. Okay, so sé gravy sapé moi tu sé mopun dak doba nol nangkan. Mane édí dopodop ké tang odokké dopodop ké ngoluk palor pora boktis pabo. Odokké aru dekko dung mane, silo ekdom luparu nam sé akon dung wait korila mobile tipila sé yubla do kato. Odokké sé yubla dung ekdom mane yubgé lolo doyerubo. So ekdom ando mane pura aramot asu, kénar ako ko kintu ngosin ompe dung, ngosin tella dung ai baro. Okay, so hobo dak doba nom langkan ne, édík dopo kaji. Finally হৈ গ'ল। Sé bong gravy বনাইছে। Ekdom iyot bom dubo domar pé, ekdom so ekdom moja pé doye. Ngokké ekdom yumné tani sé pogrop dungku donam lega. Nolu kapar ne yumné pura dutoi mau. Kintu bol tani ba atar kosto ka. Okay, ngolukké secretary tubla nung bík daitto mane sé. Bík tumnam dé kénam dé daitto aisil bík tamam baro, kumam mojap kar. আচ্ছা। Jibalok asé deilang okké dodula ekdom okké pika so bagam bimar kain duma. আচ্ছা। Okay, so enjoy এটা কৰিম, ngolukké secretary ek jaga dherin supak group odokké গোটেই বিতৰণ হৈ আছে। Supak dopo topo odokké kapo iragan nolu lubi. Ekdom moja bo ekdom kédak namong mane. Sé. Ultimate moja. Aka ngok bondo dung. Kapo irang dokang itu. Moja. Ultimate no? Moja. So, sé kénam thank you. ইমান ধুনীয়াকৈ বনাই দিছে। Ngolu aji nom dorung, mane dok logel okkom sin ibang. Sagoli aji nom dolu dok, émpila silo doka. Ako boa uru kar ako doye. So, মজা লাগিছে মানে।